Plezir ki nou gagne an 2014. Plezir. Plezir ki afekte tou dimoun. Plezir ki ena linpak lor nou lavenir. Mo kamarad, mo enn ti kamarad. Ale. Ler pa pou selebrasion, nou prepar nou pou lager avan. Kamarad, ekout mwa. Kamarad. Kamarad, nou akeyir kamarad Richard Duval, lider Nouvo Demokrat. Kamarad. Kamarad, parey kouma ou, mo sorti dan enn ti vilaz. Enn ti vilaz d'agrikilter. Mo papa ti enn planter. Mo mama ti enn fam o fwaye. Selman avek mwayin modes ki nou ena, zot ti ena enn rev. Rev pou fer mwa ek mo ser aprann e gagn enn lavenir. Avek mwayin modes ki nou ti ena, zot inn resi fer sa ki zot ti anvi fer. Zordi, mwa, mo inpe pli bien ki mo bann paran. Selman, mem avek mo bann mwayin, mo pa kapav rev enn lavenir pou mo bann zanfan. Telman sa pei la inn pouri. Kot ou gete, kot ou panse, pena lavenir pou nou bann zanfan dan sa pei la. Konbien pa pe kit sa pei la, pe kit pei, pe ale pou de bon? Sel rev ki bann zanfan ena zordi zour, se fer zot valiz, kit nou pei ale. Eski sa ki ou anvi pou ou zanfan? Eski sa lavenir la ki ou le pou nou pei? Kamarad, zordi gramatin, ou leve, ou avoy zanfan lekol, ou avoy zanfan leson, ou pa kone si li pou retourne.